Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 30 tarík November 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modde ICC court ot afil goijjé dé háñt zonolla warrant ri. Ekzon no, háñt zonolla. Inte court e hozonore rezamondi gore naki no gore hoi no fare. Reuters or hóbor ottú hóbor nelaiyé dé 3000 foijjonto manúic Bormat zaibolla toiyar óiye. Yíanor mazé Rohingya ókkol Mog bagire maribolla buliyóre, Mogore maribolla. Ére mazé mazé sai council loi milaiyót mille dé héndilla dahá za. Iín VOA r hóbor ottú hoódde. Sai council loi miliyóre goródde héndilla dahá za. Duiyán notice ítarar hañsé endilla buli hoi foóñicce. Mani 3000 foijjonto manúic kemor mazé dol óiye Bormat zaibolla, maramari goríbolla, Mogor loiyóre héndilla diyán notice Reuters or mazé foóñicce. Híntu 25 zon maincór loi ítara interview yó goijjé. Hotá buzón né? 25 zon manúic loi ítara interview yó goijjé. Toi kissú Bormat giyói, aró kissú roiyé né naki no ro. Te iín óilde añárar fidhor ekkán dhoóñr mosibot. Dhoóñr ekkán mosibot. Toh zará siñçí di feçár, ítara óiye dé Rohingya. Buzí saiyó. Mog marha ziín asé híin. TNLA ye sóini goríbo buli hoi, Bormar military sorkar loi milibo buli hoi, Chainar hañsé kobul goijjé. MNDA hoódde íba yó military loi mili zaibo yían hoi Chainar hañsé kobul goijjé. Goto mac dóriyóre, ek mac dóri takriban beci hána faní bon gorí felaiyé. Border or mazé zedún asé íinoré. Tóile bon gorí felanor baade beci mojburit fori TNLA r hotár mazé aiccé. Mog aijjó hotát no aiyé, MNDA hoódde híte hotát aiccé. Iín uggúa uggúa part. Ar foila tinúa part asé, ítara giyói accíl dé, ek gain boniyóre accíl dé. Tinúa part asé, ek gain boniyóre foila tará tákkil dé. Ebaror mazé tarár ki plan naki ba tará báñgi felaiyé dé, aijjó kiccú hóbor nái, tonkisor duara Cainaye gorér enkor. Caina sorkare hoódde, ítarare border ot manúic beci maramari ór, yíanolla manúic beci duk fadde hétolla añí de asé lorai bon gorí felo, mili zogói, milo. Ére uggúa Cainar buddí goré dé, Doctor Lai Zeze hoódde maiyafua uggúa buri. Íbaye hoódde, tará átiyar mátiyar di felaiyóre honó uggúa ói zaibo hoiyé dé héen no. Hóde ete hotábattára loiyóre tuáñralla añára loi lorai no goríyum, zeddúr tuáñrar asé eddúr tuáñrar, zeddúr añárar asé eddúr añárar. Hóde endilla hotábattára óiye dé. Endilla hotá Bormar sorkare manibo fán lage né, lekin ó kiyá hoódde ri. Toh, yián dahá za. Mog bagiye de asé Tongur mazé, Aingor mazé, arekkán Cokkur mazé no hoçé tin sair zagar mazé beci lorai gorér, beci maramari gorér, ítaran keri dec loi felaibo. Kaing Sukaiye de asé awaz diye enkor. VOA ttú hoódde Kaing Sukaiye hoiyé, ítaran keri dec loi felaibo diya. Toh kamiyabir beci mukót aáigiyói goi. Keén lage? óibo fán lager, honodin uddá ói no fare. Kiyólla, Mog bagir dhoóñr zibá asé, íbaye hoódde, añáráttu uggúa Rakita Lenjeng asé, añára age hoódde foóila cúrut, añárar ziín ókkol, sistem ókkol Bormaye haçi no félaiye, hín beggín añára banaiyum. Hondin banaibá hoódde hoibá né? 1784, 1824. Yiántu tará 40 bosór anik Moge hókumot goijjé Arkanor zobinor mazé. Buijjó né? Héçe zedún baccáli hókumot accíl, baccágiri goijjíl, musolmanoré zeto dóilla goijjíl, iín bekkún añára gorí zaiyum en hoódde. Hotá buzí faijjó? 1784 ttí 1824. Ér bútore musolmanor kessú no raké. Honó ekkán cis musolmanor attú atta hoóde cis yián éçe no raké. Tóu musolmanoré kedecce, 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 kedecce. Bicí duk diyóre hom goijjé, manúic decóttu sára báiye. Bangladecót adá manúic, Pakistanor mazé adá manúic, Indiyat adá manúic, te nosol hótom ói giyé musolman ókkolor, héndilla óiye de. Ín abbar goríbo hoódde. Ín abbar goríbo. Rakita Lenjeng añára pakka gorí baade hoói fari. Hoódde añárar otolottú eppá uddá no loriyum, mane añárar men sóoc ziyán asé, hoódde añára yíanottú eppá uddá no loriyum. Añárar sóoc mani musolmanoré kissú no diyum en hoiyé de yíanottú ek kodom uddá no loriyum. Musolman gulam hísabe tái faribó de, ítararé musolmanoré Bormaye, Britice gour ainné de. Gour hísabe tái faribó éle. Gour táile tái faribó. Kiyá dec yíanor mazé raza óiye de añára. Toi tuáñra aró sódde, ara, bera, sera, nata, ín goró goi. Faidat táiba. Belgiumor mazé NATO-ye miting gorér. Aidda hattot. Héçe Ukraine hoódde añáráre NATO-r mazé loito hoó. Dec uddá nai, muri uddá hári félaiye, ítare NATO-r mazé loito hoódde. Na? Muri uddá hári félaiye, hoódde añáráre NATO-r pabon goitto hoó. Aró bout kisím tara tara ki hoiyóre aiyér. Miting ódde foreign minister ókkolor. Há? Toh Russia ar foreign minister hoódde, ói no fare, endilla kene óibo? Toh foran baijjai saát diri, kissú fa nai, en hoó. Toh ar kissú manúice hoódde, 32cán dec NATO-r mazé bekkínottí, bekkínottí laáttu gora foribó, sain gora foribó, ítare NATO-r mazé loite. Ene, toh Europe, America dóngco gorí félaiye Ukraine, bekkíne zane. Tula diyóre, tai teyó dóngco ói giyói. Bekkíne tula diye hoódde maramari gor, ute fáñt gorí mariyóre dere. Te 2500 kilomitar goilla, kiyólla giya totte? Há? 500 kilomitar goilla, sairgán sóbale félaiye, ite ere but gorér. Toh, etolla thaimor uore no faribá de hítalloi fun giya gi no don, hom don, faille yó moti moti don. Accá, ene, mane ki, buzi buzi goron, bola zuri no goron na, bafot tula dóriyóre. Bafot tula dóijjo, ba ende tula dóijjo, rasta rasta ói zaiba goi. Ya, magite, magite, magite raha nai. Ene, kissú hátiyar de asé, meçir, pelinor, ehón sorkar zibá asé Amerikar mazé ibá di zar. Meçit gari de bumin mana híno di zar. Toh kiyá fosad barái di zar buli en hoódde, aiyédde sorkarolla, Trump sorkarolla. Tóile híno di zar. Ar beci tiya foicá ókkol bajetólla hotábattára hoil di beggún dase taratari oke gorí zar kiyá Trump sorkare no goríbo einla ekkán bekkíne zainni. Ar foolor matát buddí hotón táke, biccác nai, goríto fare, no goríto fare. Yíanolla buliyóre, dase, Trump sorkar aibar agottí, macór bútore zin dibar asé, loibar asé, taratari gorí félar. Baki añárar hálot, Rohingya thaimor hálot kiccú onora fúni zo. Báiyain ókkol, gura ham no. Allaye etó din raikké de yián beci cúkuriya. Agor agor part ziín accíl, e fote uiththé, o fote lami giyói. E fote uiththé, o fote lami giyói. Ehónor part ziín asé inka, Allaye raikké de. Takriban aijja 8, 9 bosór, 10 bosór. Te íba bointo yó no lage né, etodin Allah raikké. Toh mumkin Allah rakók. Hom se hom gumra no faile óile hók faiba. Báiyain zine tuáñralla kurbani der. Doulot loi, jan loi. Allah bekkúnore rahmot gorouk. Bala musibotottú basai rakók. Onora taralla duat mazé ar raikkó. Zara córik ói no faror, itara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.